Hello, Dimapur family member, kenika? I hope apni khan bishi bhal ase, ghor manu khan. To, thumbnail aru title sai kena jani jaise ki la opor te ase, moi etu video tu bana do. Actually, moi la first payment ahi jaise YouTube la. To, etu opor te apni khan ke ekta duita share kuribole ase aji to. To, kina hoi kena iman dukh kurise, aru kina moi la iman dukh uthabo lagise, kiman bar moi la channel te strike lagise, kiman bar ki hoise, details apni khan logote aji share kuribo. To, skip nokurina moi la video tu sai dibi, aru etu la details apni khan logote aji share kuribole ase. To, first of all to, actually, moi la channel te dui bar strike lagise. Strike mara manu kun ase koile to, moi apni ke dikhai dibo. To, kina hoina moi la dollar kiman joma hoise etia, aru actually kobo naparibo. And YouTube la guideline opor te ase. To, kiman amount paise koina etu to kobo naparibo. Hoile bi apni khan guess kuri lobi kiman ase koina de. To, etu sob apni khan la morom aru support pra. First of all to moi koi dibo na, moi to YouTube te ahibole thaka nai ketia bi. Aru bhabna bi thaka nai kunba time te YouTube te bi moi ahibo, enika video banabo. Matlab, life te manu TikTok thaka time te na, 2017 te TikTok thaka time te moi to bhabna kurise, chalo thik ase, TikTok ta reels khan manu banai thake, to moi bi banabo, friend following. Hoile bi etu najane, matlab, etu para income kuribo pare koina moi to najani kena thakise. Hoile bi piche te moi bhabna kurise, kile moi etu reels jita TikTok bon hoi jaise, TikTok bon hoa piche te moi to, ya, iman reels banaise, manu khan iman sai thakise. To etia kina kuribo na koina ekdam mon bikhai kena bohi thakise. Last time moi la neighbor ekjon la dukan te to phone ekta chor kurise manu na, matlab, repairing phone type banabole aha time te, to etu change kurise. Etu sabo paribo, moi screen te dali dise. To etu means tai chor kura time te, to etu footage to moi, CC footage to moi ki kurise, moi la ekta channel, moi YouTube la channel ekta banai lise. Ene misha mishi la nam pra, eku nam ki thakise na, GSMMD blog eneka type ta nam likhi kena ene upload kurise. Bhal pra jane bi najane YouTube la keneka ki kuribo lage, guideline khan bi eku najane. To moi bhabna kurise, eku nai, dali dibo. To dhala piche te moi to dhali dise, dhala piche te dikha bi dikha nai de, etu dhala piche te. To moi thik, like, 2022 te moi etu manu Manoj De laga na, etu YouTuber dikhi ase na screen te. To etu laga moi video sai thakise. Thaki na hoise, chalo moi bi ekta YouTube iman poisa kamabo pare ase naki koina, etu misha misha ase. Hoile bi eku nohoi, khuli sabo koina. To khuli kena saise. To khula logo logo dikhise moi la poila laga YouTube channel to 2017, like, 17 enika type te moi khuli kena thakise. To tate dikhise iman, matlab, iman morom di kena thakise manu khan to. Sob Dimapur manu comment bi iman bishi bishi comment kurina thakise. Etu fake ase, ene ene ase koina bishi comment kuri thakise. To ena hoikena moi bi olop khushi pai jaise. Are, iman views jai ase to, aru subscriber bi 200 plus hoi kena thakise. Views to 57K enika thakise. To moi ekdam mon khushi pai kena moi koise, "Ai, moi to khulibo. Khulibo," koina etu tu channel tu etu aru start kuribo. Iman 200 subscriber ase, manu tu iman time lagi jai. Ena hoina moi start kurise. Kora logo logo ki video dalibo koina na, mon te bhabna thaka nai, misha mishi ki video dalibo? Eku content bi napai. Aru moi jitia Assam para market te ja, Dimapur te ja time te kunba khan accident khan etu khan dikhe na, to manu khan ke rescue kuribo na, to enia type la moi la mind te enia ase, eku nohoi, etu moi takhan ke rescue kuri ase koina, etu bi ekta video dali dibo koina na. To last time moi enika bi video dali dise, dala piche te to manu khan bishi khushi paise, morom dise, subscriber bi aste aste kurina enika uthi ase. Utha time te to last time moi bhabna kurise, chalo, etu to bishi bhal ase moi karne, kile sob manu to napare. To enia hoina moi bhabna kurise, chalo, thik ase, aji nohoi to kali success hobo. Aru enia aste aste kurina video khan to bishi views ja ase, aru enia hoi piche te moi ke yate contact kurise sathi khan to, to tahan para koise ki, "Ei, moi la gari la promote kuri dibi na," koina na. Last time, chalo, eku nohoi, promote kura la start kurise. Enia hoina aste aste manu khan la morom aru support, kunba jaga te scam hoise koile bi etu la opor te kotha kuri, kunba jaga te dikhise, "Hoi, etu toh galti ase, etu moikhan blogger ase, moi toh kobole right ase," koina moi bi ekta, chalo, guest khan la opor te bi video banai diye, kile public khan ke ekta awareness karne ekta video ekta upload kuribole hoi, enika bi hoi koina janai dibo karne moi upload kura la ase. Alag eku kiba nai. Aru strike marisile last time moi koise na apni ye. To To moi ekta dubbing ekta Nagamese to Bengali dubbing ekta thakise video na. To ইমান বিয়া লাগি আছে, মই ঘৰতে যাই যাব। তোৰ হৈছে কি, তুই সেটা ক। তোৰ ভাগাই নে কি আমাৰ অপৰাধ হৈছে নেকি? Etu manu khan he thakise kunba. To tahan Assam te bohi kena etu maiki to Nagamese koi aro chokra to Bengali pra kotha kore na, Moria Bari jibo Assam te. To tai la video to moi la channel te dalise. Ena hoina tai pra moi ke strike mari dise. Strike mara to moi jane bi najane kenika ase koina. To last te moi la video to kenika views na ahe ena type na. Last te dikhise moi strike mari kena ase. Piche te tai ke moi kena kena hoina contact kurise. Email pra hoi kena contact kora piche last te tai te strike to remove kurise. Tai pra moi ke koise, "Sabi, mohan video bana to iman mehnot lage, dukh lage na. Etu opor te kunba etu mohan la video chor kurise koile to etu to chor nishina hoi jai na. To morom pra bia na pabi. Moi etu pra strike laise, apni to delete kuri dise, eku nai, moi strike to remove kuri dibo." To moi bi ekta khushi paise, chalo, strike laga to bishi dangor kotha ase, channel ban bi hoi jai na, ekbar duibar hoile bi. Aro ek number kotha to Facebook te manu bishi poisa kamabo pare yate. Eneka nohoi poisa kamabo napare, poisa to sabi, maiki khan ajikali mohan ke sai kena tahan bi olop khushi pai jai hoi. Tai khan eneka kuri ase koile to ami khan kile naparibo? Facebook te bi pai, profession mode te loi kena jabo lage. To etu to piche te ekta discuss kuribo mohan ekbar. Facebook te reels khan dali ase, hoile bi video khan te gana dali ase, eneka type la hoise koile to eni poisa pai. Hoile bi Facebook te, Facebook laga bi guideline ase. Facebook laga guideline to na manise koile to apni bi strike tate bi lagibo pare. Facebook te bishi, matlab, strict bishi ase, guidelines bishi ase tate. YouTube pra bishi ase guideline. Copyright music bi lagi jai. To last time moi copyright music ki ase, etu bi najani kena thakise, YouTube te aha piche te moi janise, hoi, copyright to eneka ase. Music kunba la dali dise koile to copyright ahi jai. Ele khushi khushi music dalibo nalage. Movie khan la, Tollywood, Bollywood laga etu movie la music dalibo nalage. Bishi struggle kurise. Kora piche te iman tak ponchise. Aro moi karne bishi ekta bishi khushi ase. Mohan India te bohi kena bahar la country te 10 taka bi kamabo parise koile to bishi dangor kotha ase to mohan karne na. Etu pra apni khan logote share kuri dia la ase. To etu iman tak hi kobo. Aro apni bi janise, mohan life te sob manu ekta hope thake, hoi, kunba hoile bi ghor te ajikali sob ghor ghor te YouTuber to bishi ase. Moi kobo eneka na, YouTuber to bishi ase. Sob manu aji ghor te apni khan recipe ki ki hoile bi banabi na, banai kena upload kuribi, manu khan ke dikhabi. Etu bi ekta bhal platform, moi kobole mon ja to. Platform to bishi bhal ase YouTube la. To etu bohi kena, ghor te bohi kena bi maiki khan bishi kiba kibi misha mishi job sob na kori kena YouTube te kam kurise koile bi bishi kamabo pare. Aji la bishi khushi la din ase moi karne. To apni khan logote share kurise. To comment kuribi aru moi subscribe kora nai koile kori thakibi. To moi koa nishina apni khan eneka hodai support kori thakibi, moi eneka hodai content apni khan karne bhal bhal content ani thakibo aru eneka morom ase ne. To apni khan guess kuribo pare kiman ase koina yate. To aji sob etu YouTube laga income he ase kobo gole to. To apni khan hodai eneka support di thakibi, morom di thakibi. Moi eneka hodai upload kori thakibi. Etia bi moi la channel te subscribe kora nai koile subscribe kori dibi.